Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlai di, tei nini sak sak simao bwkha ta bera di. Hallelujah. Bwkha rwsugwi. Amen. Nini bwkha saboni property? Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor first choice mane tamo? Bwkha abo Kaitorni, tei o bwkha Kaitorni property. Nwng tei 1% hai khe ba, 0.5% abo kisisa tei kubunrokni bagwi ta abo haiya. 100% bwkha Kaitorni property wngna nangnai. O bwkhao Kaitor wngna nangnai. Hallelujah. Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlai di. Aphuru'-no fully faith, fully poito Kaitorni phaising wngwi mannai. Jephuru abo hai wngwi thango, ani Kaitor se bebak. Bo se samung charo-o, bo se khlaio, bini jarwi ang. Abo hai jephuru wngwi thangnai, aphuru sak sak je simani, aro tei bwkha beraya, tei abono apply khlaiya. Aphuru'-no borok khoroksa tamo wngwi man hwnkha hwnkhe belai tongthogwi, kaham kuk khe khakchangwi tongwi mano. Tongthogwi ma tongo, kha srangwi tongo, uanama se kwrwi kha. Abo hai life, abo hai tomung, abo mannani, abo possible buphuru hwnkha hwnkhe Kaitorni bisingtwi simino, bwkha rwsugwi poito khlaima bai simino. Jephuru sak sakni buddhino bwskango tonyaui, Kaitor nwng se khlai di, tam khlainai, rw di, tam rwnai, cha rw di, tam cha rwnai, him rw di, boro him rwnai. Abo hai khe submit khlai sugwi mannai. Aphuruno asoi tongthokma, asoi khakchangma. Amen. Tomungno, tomungno sak sakni simarokno no chwng chajak sugwi tongo, tei aborok bai khe bengjago hwnkha khe, ao, maybe nwng abono twi proud wngwi mano, but abo bai Kaitor je nini bagwi ready khlaijak, tiyar khlaijak, abo nwng nini baithangni bontok khlainai manglak. Kwbang bororok sanai tamo hwnkha khe nini bobisot tamo? Nini thinang tamo? Tamo wngnai ulo? Okay. Nini khatijak kwrwi, nini mungsaswk property, hai khe ba ulni bagwi hwnmani aborok khatijak kwrwi tamo wngnai? Abo hairok kaisa question nini life o phai mano. Thinang, bobisot. Abo nangmani kokno kubui abo. Phiyaba 100% nwng Kaitoro kwrwi. 100% nwng Kaitoro kwrwi maneno tam kwrwi, future thinang kwrwi. Phiyaba Kaitoro kwrwi twtwino bobisotni kok, thinangni kok sao hwnkhe abo wngkha butua. Phiya nwng Kaitoro 100% abo bo yagra debra nini buddhi sima rwngma thepaya. Hai khe toso tongthok sidi. Nini thinang belai chwngsasa, nini bobisot, nini future belai hamsajak. Phiyaba Kaitoro kwrwi twi twino thinang, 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 bobisot, bobisot, bobisot. Okay, future, future, future hwnwi nwng tomono kaphrai tongo hwnkhe abo nobar se rwphri tongo nwng. Phiyaba Kaitoro, a bwkhao Kaitor, bwkha Kaitorni property, nini bwkhao Kaitor. Abo haino hwnkha khe bobisot, future hwnwi uanana nangya. Abo Kaitorni yaphao, je jinis Kaitorni yaphao, abo tei kwmaui thangya. Jephuru Kaitor bai halok hamthaya, aphuruno bobisot, future hwnwi borok kwbang uanakugo. Tang hile insecure wngjago, yang uyang naisigwi kunu khatungma kwrwi wngjago. Am bagwi teibo uanama phaio. A uanama kirima sokpai khe bemar sokpaio. A bemar sok paikha hwnkhe tamo je tongmani bebakno soklaijagwi thangbaio. Abo flood wngwi kosok rwi twlangma hai. Aboni bagwino uanama kwrwi, sundruma kwrwi, kirima kwrwi, abo kubui kubuino chwng nango abo hai life. Abo possible borok hwnkhe abo Jisu Khristo, abo Kaitor, Kaitorni kogo phola bai naikoljakmani bisingtwi simino abo possible. Hai khe possible kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Phaidi. Arono chwng tonglaiyano. Kaitor kwrwi hinkhe future, bobiswt hinwi jehetu uanama phaio. Haikhe Kaitor no tonglaiyano. Tei uanana nangya, kirinabo nangya. Hallelujah. Ang lakhs and lakhs, crores and crores rang khatikha. Jaga paikha, nok tangkha. Abo se ang Kaitor bai kunu halok se kwrwi. A crores and crores, lakhs and lakhs rang, dalan kotor, properties. Abo chwngno khakchang ri manya. Nangya hwnmanya. But abo tong phano, tongmano Kaitor kwrwi hinkhe abo samungo chukya. Chwng abo bai help manwi manya. Abo kwrwi, a jaga sompoti rang kwrwi, but Kaitor tongo. Abo bai le chwng safe and secure, hamsajak, tei future kaham, thinang kaham, hallelujah, abo tongo. Hwnkhe swngcharni rang jaga kwrwi hinkhe, but Kaitor tongo hinkhe samung chao. But swngcharni rang ri jaga tongo, but Kaitor kwrwi, aboni bagwi samung chaya. Aboni slai le ang Kaitorno choose khlaimani ya dada. Ang mwswk si tongo kwbang, tei tamni bagwi le aswk kwbangma option tongnai ba. Ano kaisa option tongo, Kaitor. Kaitorni kok. Jisu Khristo Phola Kwthar. Hallelujah. So option tonglai ano. Amen. Tabuk Kaitor kwrwi wngtwtwi sudu se nwng aswk khe rang gwnang wngwi mano. Kaitor kwrwi twtwi sudu se nwng jaga pai mano, ha, nini kwbangma manwi khwnwi dalan ako nwng tangwi mano hwnkhe Kaitoro tongkhe. Kaitor tongkhe abo bwswk aboni slai phano teibo kwbang wngano nwng poito khlaiya diba? Nini khatungmani slai phano teibo jai jai khe samung chawano nwng poito khlaiya diba? Aboni bagwi sable bwkha rwsugwi poito khlaidi. Amen. Sak sakni simano chwng bwkha bera thai kwrwi.